Chinthong MAC Avijit Kroy ahin pen tovar kaheno adim kaselam pon. Lakha kethom Chinthong constituency arat tovar kaheno parpik ajok penang an kedam kevang kasiksak chetong nanglo. To ajok MAC Avijit Kroy ahin pen matha ponsi tongsekot pen tovar kaheno thektik adim along an tovar selam pipon. Alangli keklempi pen ajok pini Chinthong along non kikhibom Chinthong VDC Chairman Longki Teron lapen ari sangho Borsing Rongphar lapen Bida Teron atum sitame choro pi pajir pon. Lapen ansose non ephrang kevangjilang ahut sitame kemesen atovar Chinthong arat aphan nangselam pidaprang nangpo puta choningri pedopon. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Ilitum Chinthong ahavar along, number 3 Chinthong constituency angkang along ilitum Longlubui atovar arleng along. Aphrangsi ilitum Malong News alangtum aphan ladak ilitum non nangchetong thek apot alangtum aphan kardom pajirlo lapen pini an ilitum Chinthong angkang la-an kesung sitame ilitum pini anke non amatsi MAC mate EM mate longlelang puvoiphit sitame ilitum Chinthong aphan kanghon kangjinso kethedung ajok ilitum asar akehai Sir Tuliram Ronghang alangli ilitum Chinthong angkang along ilitum aphan nangkanghon kangjinso pen ilitum aphan labangso atovar kemesenji aphan alangli nangkamatha pen ajok ilitum aphan ilitum MAC sir akehai Avijit Kro alangliphan alangli labangso arpu kepek pen ajok ilitum aphan Chinthong angkang along ansose kedo kedam kejoi keji keso ke-un-e kachelang atovar kedam mesenji aphan alangli la-an nangkabor-i pi apot alangliphan chorolo lapen la Karbi Anglong Autonomous Council alangtum team Karbi Anglong alangtum aphanta kadokave aphanta chorolo lapen dak ilitum Chinthong angkang keklem kedam leaders atum an sitame ilitum laso atengsi ilitum kemesen aphan mathadunlo pulote ansose ti ilitum chingthurpo lapen ladak Longlubui arleng chot kali alangli non kemang ponbom alangli hala Langtukapam hala Murinto arleng along hala Langbung ke-ong thektik along hadak ta alangli keklem ponji aphansi alangliphan chorolo lapen hala Umdihun arleng along ta anta kapaleji aphansi alangliphan choningridunlo. Laso atovar non kecheng black topping le un-elang pusita non amat tovar gari kedam kevang joi keji aphan arlong asapso la sand gravel pu hisap mate metalling pu hisap mesen pen keklem kedam ponji aphansi alangliphan choro choningrilo rat pen Chinthong arat atum ta ansose si alangliphan hirjume chohangpilo la ansose si MAC chot kali mo angsong keledunji aphan alangtum aphan hirjume pilo rat pen choningri pilo lapen rat atum ta ansose si alangliphan ke alangli akehai ilitum asar MAC Avijit Kro alangliphan ansose MAC chot kali an piningkan phochot pu kam le akai alangli klem thektik an abangke Chinthong arat abangke kaprek aparty dunde pin ra la ilitum BJP along dodun thip pen ilitum lason kemesen atovar lo pulote ilitum ladaksi cherap chetur nangpo lapunsi. Tangte labangso atovar kodak pen noi cheng lapen kodak noi klem ponji laso atovar? Labangso atovar keklem ponji lake ilitum dak Longlubui arleng pen Arlong Lando an pusi paklang. Labangso atovar keklem ponji lake ilitum dak Longlubui arleng pen Arlong Lando an pusi paklang lo. Sitame ilitum ke asapso sar akehai MAC sar Avijit Kro aphan ilitum asar Honorable CEM Atu Rongjangphong ani hisap abangke metalling an sita klem pon nangkok non amat la kaheno nai nai adim abangke gari dam unchit abangke ilitum klem pon nangkokpo. Tangte labang metalling thokchotji ma mate la akaprek klem thulang ma laso atovar ma? Non amat ke la arve ar-e ta klengkledet lang lapen arve ta jangver lang lapen ilitum non amat ke la metalling an ta choklang la apor pen lote bang hala jitu scheme nanglelo pulote PWD scheme pen pulote hala abangke PMGSY scheme si deng nangpo lapen la PMGSY scheme pen pulote black topping klem pame nangpo. Ko-an aphan tang-iklo ante non nang ilitum labangso asai abang? Laso asai abangke la non amat ke MAC sir si bang klemdunbom dambomlo, EM la CEM sir Tuliram Ronghang pensi bang chingkibom chingvaibomlo. Lapen Chinthong angkang along nelitum ko-an tong keklem kedamji ne abangke nelitum kachinivek abangke nelitum non ning kehang rat, Chinthong arat aning kehang abangke dak Haba Ingti to Rongjangphong an klem nangpo, Rongjangphong to Umchiken. Labang main road abang nangklem piveklo pulote Chinthong arat abangke. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.